plaine. Cette plaine sans un chemin figure au fond de la vallée. La solitude immaculée, vierge de tout passage humain. Presque nue, elle a du mystère, une étrangeté qui provient de ses teintes d'aspect ancien et de son grand silence austère. Une brise lourde, parfois, y laissant sa langue traîner, elle exhale l'odeur fanée des vieux vergers et des vieux bois. Les filets, la cataleptique, ses arbrisseaux, les vapeurs de son marécage en torpeur lui donnent comme un air mystique. Dans le jour si pur qui trépasse, entre ses horizons pieux, elle est pour le cœur et les yeux un sanctuaire de l'espace. Sous ses rameaux dormants et grêles, on rêve d'évocations, de saintes apparitions, de rencontres surnaturelles. C'est pourquoi de légers oiseaux, s'étant à l'improviste envolé des roseaux et s'élevant tout droit vers la voûte éthérée, à mesure que leurs points noirs montent, se perdent, s'effacent, on s'imagine voir deux âmes regagnant leur demeure sacrée.